9-шы қаңтар 2022 жыл. Шардара болмаса. Тұңғыш президент партияның астына. Адамдарды қарасаңыздар болады, балықшылар өте көп. Assalamu alaikum ağalar, kalesizler. Босатпа, босатпаңыз. Ай, бәрекелді мінекей. Assalamu alaikum жігіттер, қалайсыздар. Fishing Hunting 17 YouTube арнасы. Бүгін келдіңіздер ба? Ой, керемет. Керемет, керемет. Червяк қатысып отыр екен ғой. Қанағы балықтарыңызды бір көріп қояйық та, бауырлар. Қай жақтан келдіңіздер? Сарыағаштан келдік. Сарыағаштан. О, керемет, жақсы. Азында келдіңіздер ме? Азында келдік ғой, иә. Керемет. Бұл ірілеу екен жаңа шыққан. Керемет. Ауырайы да керемет, балықшылар да көп екен. Қыста да осылай балық ұстайды бізде шардарада бауырлар. Ауда поклевка. Бауырлар. Ассаламу алейкум бауырлар. Кан, прямой эфирді бір шығарып жіберсеңіздер. Құдай қаласа, сізге де пастан. Қашан келдіңіздер? Таңертең келген бұл, таңертең. Таңертең. Қай жақтансыздар? Ой, мал. Шымданысыздар ма бізде? Шымдан. Fishing Hunting 17 YouTube арнасы. Ай, керемет, керемет. Ай, керемет. Ой, молодец, әдемі садан деген. Керемет, керемет. Атыңыз кім? Бір қарап қойсаңызшы мына жаққа. Ай, мынадай керемет. Керемет. Машалла. Керемет. Бір килодай шығады ғой. Керемет, керемет. Куршақтан көрдім. Мынекі қазақ елі. Бізде Шардарада балықшылардың саны осындай болып тұр қазір. Қарап қойыңыздар. Біраз бір видео шықпады. Мінекі осы. Көрермен көріп бағалап жібересіздер. Одан мына жаққа тартып шығарып отыр ағайындар. Енді Шардарада өзім көрді. Шардарада анау базар, майстан базар болмаған. Керемет, керемет. 9-шы қаңтар 2022 жыл. Шардара су қоймасы. Зацеп көп бірақ. Чик, чик па? Керемет, керемет. Брек сағат, брек сағатты барып қолам. А, болды оны, кешке кетайын дейді. Поймал, отпусти болды ғой. Керемет, молодцы. Давай, бұны көгенімізге жақсы келді. Кішкентай кетіп барып папасын шақырды ғой деймін да. Керемет, көңіл күйлерінде жақсы балықшылар.
келип, азыр чыгарып аткандарына карап кубанып жатабыз. Келер. Атпусуну. Не выкидывай, не выкидывай. Тасамадида. Кетсе бир 100 метр 80 метр. Өткөндө сондой болду го, со бираз состайсың, тартасың, тирелек да. Көтөрүп турасың, чыгарып. Жесизге способ. Не ба ал? Дизина ба? Сигнализатор. Э бул зор жумуш сиз ана жамыр не болгон кезде? Жел болгон кезде бар эмес па? Сигнализатор иштесе, мына жерде. Бир таң бир болду, осындай эмес дейт. Жел болгон кезде Sinayi zaten. Ah, tamam oğlum. Tamam oğlum. Jel oldu, 29 mayda. Kudak bittim oğlum. Yine kayıt açtım oğlum. Brat, del soğuk ezi var mı isba? Ay, tamam. Zulagım geldi oğlum. Var mı video var mı hala? Var mı? Табигат керемет. Айрыкан борып шырып болду. Керемет. Мынеге шардарга келсеңиздер, багыштайсыздар. Бүткүл Казакстанга.